tervis ja tehnoloogia ikka käivad käsi käes ja me oleme külla tulnud väga erilisele ettevõttele, mis on Eesti turul ainulaadne ja hoiab meie tervise kenasti turgutatuna. Norvita sai loodud selle teadmisega, et maailmas on väga palju tervise hädasid, mida annaks lihtsasti ennetada, kui võtta lisaks organismile elutegevusele olulisi aineid toidulisandite näol. Sellega kaasnevad majanduslikud probleemid on maailma terviseorganisatsiooni väidetel ulatuvad lausa triljonitesse. Ka Eesti riigina näeme me seda, et haigekassa kulud on ebamõistlikult suured ja ka riikliku tervise arengukavasse on seetõttu lisatud haiguste ennetamine. Siit on siis näha kõik haigustele ravile kuluvad kulud ja see on ainult see pisikene osa. Kogu hoid on tegelikult täitsa märkimisväärne. Norvita tegeleb siis ainult uudsete toidulisanditega, et meie nomenklatuurist ei leia te mitte iialgi tablette ega kapsleid, kuna see on meie jaoks eilne päev. Me tegeleme siis peamiselt spray, keelide ja liposoomsetega, kuna seal on uuringud näitavad, et nad on kuni 2-3 korda efektiivsemad. Meie jaoks on väga oluline täpne doseerimine, mis siis tähendab seda, et ei saa ei üle ega aladoosi, vaid täpselt nii palju, kui sul vaja on seda ja lisaks paneme väga palju rolli veel kasutaja mugavusele ja maitsele oma toodete arendusele. Kõik Norvita tooted oleme pakendanud unikaalsesse õhuvabasse pakendisse. See tähendab seda, et on mugav kasutada, säilib kaua ja on hea igale poole kaasa võtta. Meie pere võtab iga hommikul ühe surtsu D-vitamiini ja et D-vitamiin paremini imenduks, paneme ka peale magneesiumkeelina. Ja meie oleme selle tulemusega väga rahul. Sellel aastal oleme väga suurt tähelepanu pööranud lasteliini toodete välja töötamisele. Peatselt on tulemas laste immuunsuspray ja laste rauaspreina. Ja erilist vaeva oleme näinud ka, et see pakend oleks ilus, et seal oleks mingi jutustav loom peal, et lapsel oleks mõnus ja motiveeriv vitamiini kasutada. Ja kõikidele televaatajatele on meil sooduskood Naudimelu, mis annab -20% kogu meie e-poe tootevalikust. Millised on need kõige populaarsemad tooted, mida rahvas palavalt armastab? Meie klientide vaieldamatud lemmikud on ilukollageen ja magneesiumkeel. Ilukollageen sellepärast, et ta on mugavas õhuvaba pudelis, seda on hea manustada ja ta maitseb hästi. Magneesiumkeel on patenteeritud, maailmas unikaalne ja võitnud palju spordiinimeste südameid.